Í bílskur einum í Eyrardal í Súðavík römbum við eins og Kalli í bókin eftir Roald Dahl Kalla og súkkulaðgerðina inn til hennar Elsu í Sætt og Salt þar sem hún að framleiða dýrindi súkkulaði og konfektmóla. Hér þyrfti lyktin að fylgja með því hún slær mann endanlega aftur í barndóm þannig að hingað gengum maður inn eins og krakki í súkkulaðverksmiðju sem ómögulega getur staðist freistinguna að fá sér einn, kannski tvo og jafnvel bara þrjá eða fleiri móla. Ég held að það ekkert að segja að sé mjög langt hérna úr ja, heimilinu í vinnuna hjá þér. Nei, það eru sex skref. Nákvæmlega sex skref. Og hérna, og ég veit ég nút að bara svona tölta aðeins yfir, en á veiturnan þarf maður stundum að moka sig annarkvort út, eða bæði út og inn. Þannig að, en það stutt að fara. Mjög stutt að fara. Sko, maður minn hvetur mig að finna stærra húsnæði. Það náttúrulega hann vill fá bílskúrin sinn. En hérna, við þurfum að fá stærra húsnæði. Þetta orðið mjög aðþrengt, en ég fer ekki með þetta frá Súðavík. Það bara, ég svo mikill þverhaus, þetta fer ekki í þann. Og þetta náttúrulega hluti líka af þessu, þessir ímyndunarsköpun sem að á sér staði tengslu við súkkulega. Þetta gert í þessu litla þorpi og verður ætið þannig. Ef við byrjum að kafa aðeins svona upphafið, já, hvar byrjar þetta allt saman? Sko, grunnurinn rauninni veru mjög gamall. Það semst 84 byrjaði semst í heimabakari fyrir norðan og var þar meira minni 27 ár. Síðan flytt ég heim, ég semst fætt og uppalinn á Ísafirði og maður minn einnig. Flytt ég hingað síðan tveimur árum síðar og tók síðan við kaupfélaginu sem var svona, þetta svona eins og félagsmiðstöð. Og þá vantaði eitthvað með kaffinu. Og þá byrjaði maður að steypa smá og svo var komin eftirspurn og svo var ég bara komin í vandræði vegna þess að fólk vildi bara fá kaupa þetta í plötu. Og þetta bara óks og óks og bara, já, stækkar alveg út í það óendalega. Þannig að, en í okkar tilfelli, til dæmi, sem mjög skemmtilegt að geta sagt frá, við höfum aldrei hringt í neitt, við höfum aldrei markasett, við höfum aldrei haft samband við neitt til að selja vörurnar fyrir okkur. Það allir sem komin til okkar. Þannig að þetta bara ofsa gaman. Þannig að það raun mjög mikil tilvíðun í því að þú endar hér í Sætt og Salt? Já, þetta svona, þetta átti að vera gæluverkefni, en þetta var náttúrulega aldrei neitt gæluverkefni. Þetta bara alveg ofsa skemmtilegt, sko. Mjög. Og það nóg að gera, það alltaf eftirspurn eftir meira súkkulaði. Það nóg að gera og við þetta semst 2,5 stöðugildi. Myndum bæta við fleiri með að höfum meira pláss. Við erum orðin aðþrengdi í plássi og byrjuð á jólunum. Og það bara, já, fyrsta sending var farin og það sem tikkar hæðist í dag kaffitár. Semst við verðum hluti af jólagjöfum þeirra í ár og síðan kaffihúsin. Og það er svona meira heldur en 2-3 plötur þangað. Og síðan náttúrulega bara önnur fyrirtæki og einstaklingar, þetta bara, við þurfum að hafa okkur alla við til þess að halda takti, sko. Áttur þér eins og mörg börn þann draum þegar þú varst lítil að eiga súkkulaðverksmiðju? Nei, ég reyndar alltaf að hérna, taka lortin og vera á varðskipi. Ég ætlaði ekki að fara í súkkulaði, en svona þetta bara, tilvílanis. En hvernig þetta starf? Þetta hlýtur að vera mjög skapandi. Þetta rosalega skapandi og það sko, veist, maður þarf náttúrulega Man þarf að fylgja eftir hverju móla. Náttúrulega þetta allt handstift eða semst handunnið og maður, hver móli eða hver plati jafn þýðinga mikil úr svo næsta. Og ég náttúrulega með alveg óheyrilega mikla fullkomna áráttu og það fer ekkert út úr húsinu mér sé alveg örugglána með það. Og síðan til minns svo konfektið að það svona hugsa svona sem lítið listaverk þannig að þú borðar fyrst með augunum og síðan náttúrulega bragðar á og yfirleitt eitthvað svona óvænt inn í sem að kemur aðeins óvart. Þannig að þetta bara, já. Og ég líka þannig að veist, ég verð að hafa eitthvað svona fyrir veist, að fá að skapa. Ég gæti ekki verið alltaf bara einhver færamótavina. Það myndi ekki ganga, sko. Þannig að konfektið svona mitt uppáhalds. En plötun ekkert síðri, sko. En hvernig með svo hráefnin? Geturðu nýtt eitthvað hráefni af svæðinu? Já, við erum, sko, haustin þá eru tínd aðablóber. Til að setja í hvít súkkulega, hvíta plötur, þá getur þú gefið hvít súkkulega með ferskum aðablóberum í. Og svo erum við svona skoða jurtirnar og ég búin að nota blóðbyrgi í nokkur ár sem rosalega gott, bæði fallegt og gefur gott bræð. Þannig maður svona, já, maður lítur svolítið í náttúrun, það stutt í hana. Maður svona 7 mínútur í berjum og þannig að hún heillar alltaf náttúrun. Sko. Nú er þetta endalýsi möguleikar þegar kemur að bræðinu. Já, hvernig nálgastu það að þróa og finna ný bræð? Þetta eru raunin verið
þetta svona svipað eins og þeir sem vinna við matreiðslu og kokkinn. Það eitthvað svona, þú veist alveg hvað passa saman. Þú veist hvað er gott með hverju og til dæmis þeir sko nota salti fyrst að þá notar fólk bara, veist, já, einmitt. Og það eru komin ansi mörg ár síðan. Og nú þetta orðið þekkt að nota salt með sætunni og þetta notar nákvæmlega eins og með matreiðsluna. Saltið gerir alltaf allt betra, svona skerpir á. Og síðan erum við svona leik okkur með úst ýmislegt sem að hérna svona óhefðbundið og það nefnilega svo gaman sko maður ég hef aldrei semst fetað í fótspor annarri ég hef aldrei þurft þess